Иаҭахуи ауаҩы изанааҭ аҿы ақәҿиара иоурц азы? Хымԥада, аџьабаа ибароуп. Шәаҳәароума, кәашароума, сахьаҭыхроума, хацәнамырха аџьабаа батәуп. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иахьатәи ҳҭыжьымҭа азкуп асахьаҭыхра иадҳәалоу акәамаҵамақәа ртәы. Асахьаҭыхҩы Анзор Сақаниа аҵаҩцәа ахьидикыло асахьаҭыхратә студиаҿы ҳаимҭаз Милана Ԥычлиа заҵәык лакәын иҟаз. Лхы аус адулара бзиа илбоит, убри аҟнынтә еснагь заа даауеит, иҳәоит арҵаҩы. Милана сынтәа ашкол далгеит, макьана дқәыԥшуп, аха асахьаҭыхра аганахьала ақәҿиара бзиақәа аалырԥшуеит. Ԥсабарала аҟыбаҩ лылоуп, убри инаваргыланы аџьабаагьы дацәшәаӡом. Абас ауп ишлыхцәажәо аҟазацәа. Лырҵаҩи лареи реизыҟазаашьа бзиоуп, илеишәа цәгьоуп, аха уи арҵаратә процесс иахәоит ҳәа азгәалҭоит Милана. Я рисую с детства, и у меня в семье также рисует мама очень хорошо и дядя. Лучше всех рисует дядя у нас. Он, ну, не заканчивал ничего, а просто сам рисовал. Мама тоже, у неё было в планах поступать на изобразительный, но она передумала и пошла на другой факультет. Вот. У меня тоже сестра очень хорошо рисует. Она тоже хотела поступать, но потом передумала. Вот. Ну, у нас в семье тоже, ну, все хорошо рисуют, и дед тоже хорошо рисовал с маминой стороны. Вот, наверное, это передалось. До того, как я пошла к Анзору Резиковичу, я закончила художественную школу. Моего преподавателя звали Анаида Юрьевна Ферманян. Параллельно преподавала у нас. Больше всего люблю рисовать портреты, хотя это многие считают, что это самое сложное. Но мне кажется, что это не так уж и сложно, это очень интересно и увлекательно. Когда ты рисуешь портрет, ты передаёшь характер человека, его чувства, эмоции на тот момент. Обычно у художников принято рисовать с натуры. Когда человек сидит, и с натуры ты рисуешь. Это надо улавливать, когда, ну, всё его состояние, например, когда он сидит долго, он может поменяться, да, некоторые художники, например, там, Суриков, он вообще своих натурщиков, он не писал никогда, не заставлял их сидеть как бы с одной эмоцией, он заставлял их улыбаться или смеяться, или грустить, и он никогда не писал сразу, например, с натуры. Он смотрел, изучал лицо, и чтобы, например, нарисовать портрет, нужно очень хорошо знать анатомию. Изначально всё отталкивается от анатомии, а потом уже как бы от общего к частному. Как такового, ну, направления нету, портретисты. Это сам художник себе выбирает. Кто-то, может, любит рисовать природу, но настоящий художник должен рисовать, конечно, всё. Даже талант тут, наверное, не имеет особого значения, чем труд. Чем больше ты трудишься, делаешь набросков, с натуры рисуешь или копии, это очень много, во многом помогает тебе и в дальнейшем. И очень многие просят, я просто не всех успеваю нарисовать, а так домашних я очень много рисую, да. Сара исҭахыз иаҳараӡак, са сзылгаз Репин ихьӡ зху авуз, атрадициа, академическая школа ҳәа ишьоуп, иахьа нас адунеи аҿы актәи аҭыԥ аанызкыло авузқәа иреиуоуп. Убри иамаз атрадициақәа абра нас дхәыҷыма, дуума ирыласыршәырц сгәы иҭоуп. Убриоуп сызҿу. Иара авуз аадыртит 1758 рзыҳәан, 58. Иазгәарҭон 250 шықәса ахыҵра, шықәсқәак раԥхьа убри иҭрыжьит иалгахьоу абри авуз аҿы, нас, рыхьӡқәа рыжәлақәа. Убра саргьы сануп, абраҟара, нас, ашәҟәы дуҿы саргьы сануп, нас, убра сшалгаз ала. Сара Репин исымаҭәаз рацәаӡоуп. СССР аҿы угозар, авузқәа зегь раԥхьа игылаз вузын, избанзар, уа иҟарҵоз, уа изҿыз, сара нас акыр шықәса сызҭамлаӡеит иреиҳау аҵараиурҭа, уа избаз џьаргьы сымбаӡеит. Сара нас Рига, Прибалтика, Рига иназыркыз Бақәынӡа сакәшахьан. Аха Репина избаз, даже техника, технологиа, живопись лабораториа рымоу, са сгәы иаанагоит, иахьагьы нас ҳҳәынҭқаррақәа аԥызҵаз даже иазааигәагь рымамзар ҟалап. Иахьа нас 96 шықәса ихыҵуеит. Нас Санкт-Петербург знык-ҩынтә авыставка иман, ивыставка анаадыртуаз «Великий мастер» ҳәа ивыставка аадыртит Михаил Михайлович Девиатов. Уи сырҵаҩ ду иакәын. Исирҵаз даара ирацәаӡоуп. Аибашьра ду ҳхаагеит, ишыжәдыруа еиԥш, убри анаҩс абра нас ааха ду ҟалеит, нас уи анаҩс аус шутәыз збеит, аҿар шааӡатәыз. Имаҷымкәа аҿар сааӡахьеит ҳәагьы сгәы иаанагоит, аха иҵегь сааӡап ҳәа сгәы иаанагоит. Уажәы иаҳа нас аамҭагь маҷымкәа исымоуп. Уажәы нас ҵыԥхоуп официально нас аҟазаратә школ ҳәа аусура саналага. Ауниверситет аҿы аус ахьызуа аӡәым-ҩыџьама нас адиплом ҟаԥшьқәа рыманы иазаасҵақәаз иалгаз маҷҩӡам. Нас иазаасҵахьоу сҳәаргьы, аӡәык-ҩыџьак сҳәар сылшоит, Саид Бозба иназыркыз, Иана Пимчук, Гочуа Мариа, в общем, имаҷҩӡам иазаасҵаз. Уажә иаҳҳәозар, Саид Бозба даназыҟасҵоз, убри хәыҷы убыс дыҟан, усҟан иахьа сотовый телефонқәоуп, аха усҟан иҟаӡамызт. Нас иасҳәахьан, аамҭа сымазар, аамҭа ансоуа сабша мҽыша сузасуеит, уааи, уазыҟасҵоит ҳәа. Ателефон дазыԥшын, Анзор данбасзасуеи, санбаниуа ҳәа. Саид иеиԥш исгәалашәоит, Барцыцԥҳакгьы дазыҟасҵон, лаб аибашьра аан дҭахеит, нас Урыстәылан аҵара дҭалеит. Исҳәарц исҭаху, уи нас ҩышықәса рнаҩс ҳанеиқәшәа, нас аҵара шԥабҵо, егьи санлазҵаа илҳәаз убриоуп, Анзор, лҳәеит, уара уеиԥш исзырҵоз дысмоуӡеит, лҳәеит. Даара даарыцҳашьеит адунеи азны, избанзар, сеиҳау рҵаҩы данылмоу, уи даара арыцҳара еиԥш избеит. Уи анысҳәахыз, ажәа хырҳәалоит, сара аконференциақәа акым-ҩбам лассы-лассы срылахәуп. Уа нас аӡәы академик рымоуп, аӡәы апрофессор рымоуп, уажәы баҟа шықәса раԥхьа акәын, сара егьсымаӡамызт азыҳәан, сара сҳәеит, са сҟын нас ажәа ансоу, сара сҳәеит, са сзыҳәан амни сҵаҩы илҳәаз, уара уеиӷьыз арҵаҩы дысмоуӡеит, лҳәеит, абри са сзыҳәан, ишԥарҳәо, ҳамҭа дууп, сҳәеит. Иаҳҳәап, аҳәынҭқарра аҟынтә иоума, егьсымаӡам, аха, сҳәеит, абри илҳәаз, сҳәеит. Сара нас иахьагьы исшьоит, избанзар, акы лсырҵеит ҳәа сгәы иаанагоит. Егьыс, конечно, ԥхьаҟа дцароуп, илызҳароуп. Исҳәарц исҭаху, Миланагьы убыс иҟоу иазаасҵахьоу раԥхьа дгылап ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳазҭоу ашықәсаз Милана Ԥачлиаԥҳа далахәын архитектура аҟазара изахьӡу ашкол хәыҷқәа рыбжьара олимпиада. Урыстәыла еиуеиԥшым акәакьқәа рҟынтәи 6000 инацны аусумҭақәа нашьҭын аицлабра иалахәхарц, аха урҭ рҟынтәи иалырхит иреиӷьӡақәаз. Милана иналышьҭыз лусумҭақәа ргәаԥхеит, афинал аҟынӡа анеира лылшеит, ахԥатәи аҩаӡара адипломгьы ланаршьеит. То есть там участвовало большое количество школьников, там, если я не ошибаюсь, около 10 тысяч человек. Это в общем. Там было с шестого класса по 11-й класс. Для каждого класса была своя программа. Среди одиннадцатиклассников было 5000 человек. А чтобы попасть в финал, надо было пройти отборочный тур. Эта олимпиада проводилась в один день и на разных площадках по России. То есть некоторые, там было около 60 площадок по всей России, и каждый экзамен проводился в одно время, в один день на всех площадках и заканчивался тоже. А если говорить конкретно, как в нашем случае было, мы, хотя это Ростовская олимпиада, но мы участвовали в Сочи, потому что, ну, сроки поджимали, и нам не было времени туда ехать, и поэтому для нас выделили специальную площадку в городе Сочи. А нас там было человек 15. Ну, конкретно нас с Абхазии было пятеро. Мы сдавали три экзамена. На каждый экзамен нам выделялось по 6 часов. Когда мы приходили туда, для нас выделялась специальная как студия. Это было в художественной школе, и мы тянули жребий. Там были планшеты. Первый экзамен у нас была гипсовая голова, две головы на выбор, Антиной и Аполлон. Вот, когда мы тянули жребий, соответственно, с номером мы брали планшет и работали. Первый у нас был рисунок, потом 6 часов, потом живопись. Нам поставили натюрморт из четырех или из пяти предметов. По-моему, из пяти предметов. Вот, тоже давали 6 часов. А последним экзаменом была композиция на следующий день, на третий. Там нам давали темы различные. Мы не знали заранее. Мы приходили, и нам уже на месте открывали конверт и зачитывали тематику, на которую мы должны были работать. Вот. По окончанию третьего экзамена мы сдали и отправились домой. Милана олимпиада дшалахәыз Олег Алексеи-иԥа иасҳәеит. Даарагьы нас ҳаҭыр ду ақәиҵеит, иасҳәеит, абри отборочный етап ахь инеирц азыҳәаны фнызқь иацны аработақәа шынарҭиз, убарҭ рахьынтәы 2000 бжак аҟынӡа роуп ирышьҭыз, убра нас Аԥснынтәи ишалашәаз. Убра иалашәазы нас раԥхьа дгылоуп Милана, Милана инылкылеит ахԥатәи аҭыԥ. Алшара бзиақәа унаҭоит общежитие иназыркыз аҭалараҿы, нас екзамен, да, абас еиԥш, ҳҳәап, ма акы удырҭиуеит, ма екзамен ду рыдыркылоит, абас иҟоуп, возможность бзиақәа унаҭоит азыҳәаны специально рҽазыҟарҵоит зегьы олимпиада алахәхара азыҳәан. Ҳара ҳадагьы убра иалахәын Украинантәи, уажәы нас иахьа иҟоуп, Украинантәигьы алахәын. Донецктәи, Лугансктәи республикақәагьы алахәын ҳа ҳаиԥш. И актәи аҭыԥ ҳазымгазаргьы, ахԥатәи аҭыԥ уигьы, ишԥарҳәо, ҭыԥ бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ахәыҷы данааи, сыдыскылоит, иазыҟаҵара салагоит. Аҟыбаҩ илазар, уи аӡәгьы илоу, уи Анцәа иоуп издыруа. Уажәы иаҳҳәап, абра ахьыҵазар иалаадыраауа иҳамжыр. Иара иҭахызар дазыҟаҵатәуп. Усҟан ауп арезультат данааԥшуа. Иара иҭахымзар дызусыҟаҵаӡом. Зегьы нас издумхаргьы, мастерство акәашараҿы ишыҟоу еиԥш иурҵар илшоит, уи урҵаша. Егьыс нас Анцәа илеиҵаз уи нас иубарҭоуп. Аха раԥхьа иара ирҵатәуп абри ашәҟәы, зегь зышәҟәы иҭахома, раԥхьа анбан дурҵоит, нас ауп анбан анырҵалак, ашәҟәқәа ианрыԥхьалак, аҵараиурҭа ианалгалак ауп, нас иаҳҳәап, ианышәҟәыҩҩцәахо. Амузыкаҿгьы ус ауп, анота рҵоит, амузыка закәу еилыркаауеит, нас ауп ианалаго, ма ашәаҳәара иалагоит, ма нас апианиноаҿ ахәмарра. Аха насгьы исҳәарц исҭаху, спорт тоже, говорят, искусство. Абри аспортсменцәа шьыжьы инаркны хәлаанӡа рхы аџьабаа аус шадыруло еиԥш, аҟазараҿгьы ус аџьабаа батәуп, аус адуулозароуп. Нас аклассикцәа ишырҳәо еиԥш, дыҟазар арҵаҩы, дҟалоит аҵаҩы. Уи 10-тә аахыс иҟан. Вообще сара абри асистемала ауп аус шызуа. Сара нас аҵаҩы дааины изҭахны сигәҭасӡом, дазыҟасҵом. Нас ԥхьан ишысҳәаз еиԥш, изаасҵаз маҷҩӡам, аха егьыс сара ара дагхогьы даналага, усҟаны ухәақәиҭуп ҳәа иасҳәоит. Единственное, абри нас анхаҩ бзиа еиԥш имахәҿа еилыхны, ма аспортсмен бзиа дшазыҟоу еиԥш аус, ихы аус адиуларц иҭахызар, сара сицхраауеит. Убыс еиԥшуп Милана дшааз, ус, нас дышҭыхугьы жәбоит, дшалагазгьы жәбоит, сгәы иаанагоит, иҵегьы ҳаихап ҳәа. Я хочу стать сильным художником, и, в принципе, все, которые художники знаменитые, они все очень сильны. Ведь не просто так они знамениты, они очень много работают. И чтобы получить признание, надо очень много стараться и трудиться, как я сказала ранее. Талант особого не имеет значения. Конечно, если человек имеет талант, ему единственное, его плюс это в том, что немного меньше времени занимает, да, чем если сравнить человека, который, ну, не имеет, например, таланта и есть, они могут одинаково достичь. Только, например, человек, который талантлив, у него это занимает немного мало времени. Хотя если он тоже не будет работать, он в итоге может оказаться намного слабее того, кто много работает, например. У меня будет очень много картин, я надеюсь, в будущем. Я думаю, что, ну, наверное, тут будут проводиться выставки моих картин. У меня большие планы на это, так как я поступила на живопись. И считаю, что буду потом выставляться в будущем. И не только в Абхазии, наверное, но и в других странах. Буду представлять Абхазию в первую очередь.